Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Amene anali mlembi wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna, mayi Colleen Zamba, lero agonanso mchitokosi cha apolisi atalephera kuonekera ku bwalo la milandu. Azamba anamangidwa mmawa wa Lachitatu pa bwalo la ndege la Kamuzu amene amapita mdziko la Switzerland. Zambiri mu ripoti ili. Apolisi anamanga Azamba Lachitatu kummawa pa bwalo la Kamuzu International Airport pamene Azamba amapita ulendo wawo opita ku Switzerland. Malingana ndi apolisi, Azamba akuyembekezeka kuyankha milandu yogwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika. Masana Lachinayi, Azamba amayembekezeka kubwera ku bwalo la milandu kuti abwalo akawauze chimene apolisi awamangira, koma pamene nthawi inayandikira, zinadziwika kuti apolisi sabweretsa Azamba ku bwaloli. Oyimira pa mlandu Azamba, Sylvester Ayuba James, anauza olemba nkhani kuti iwo anali okhumudwa ndi ganizo la apolisi losabweretsa ku khoti Azamba. Oyimbidwa mlanduwo atanyamuka kuti akubwera kunoko akukalowa khoti, atafika pa Crossroads Hotel, ife tili kale konkuno, akuti kwabwera malamulo ena kuchokera kumtunda. Kumtundako ndiye kuti kupolisi komweko, akuluakulu akumtunda kunena kuti abwerere nawo, asakalowe nawo khoti lero, akuti mpaka namawa. Akuti fatena kuti malamulo akualola apolisi kumusunga munthu mpaka na 48 hours. Ndiye mukuona kwawo 48 hours ikutha mawa, ndiye akhoza kuwasungabe lero ngakhale kuti zinthu zonse zokonzekera kuti abwere ku khoti zimene zatheka kale. Ndiye kufikira pano tikhozaona kuti kulowa khoti kwalephereka poti ena amphamvu kumtunda akuwaletsa apolisi kuti asalowe khoti. Zateromu, Azamba kuyembekezeka kubwera ku bwalo la milandu Lachisanu kummawa. Aphungu ku Nyumba ya Malamulo avomereza bilu yosintha malamulo imene ikukhazikitsa thumba la Constituency Development Fund m'malamulo a dziko lino, kufotokoza cholinga chake komanso mmene adindo adziyendetsera thumbali. Mwazina, mtsogoleri wa dziko lino akadzasayinira biluyi, aphungu a ku Nyumba ya Malamulo akudzayembekezeka kutengapo mbali polondoloza momwe ntchito ya chitukuko pansi pa thumbali idziyendera. Kuchokera ku Lilongwe, nayu Pemphero Malimba. Aphungu onse 199 amene anali mnyumba ya malamulo ndi amene avomereza biluyi, pamene aphungu ena 25 ya nyumbayi sanafike mnyumbayi. Phungu wa dera kumwera kwa boma la Mzimba, Emmanuel Jere Chambulanyina, amene anabweretsa biluyi mnyumbayi, anati ndi okondwa kuti tsopano bilu ayivomereza, ndipo anatsindika kuti mtsogolomu adzabweretsanso mnyumbayi bilu imene akuyitcha kuti CDF bill pa Chingerezi. Bilu imeneyi ili zinthu 4 zimene zikufotokoza kuyikamo mu constitution umo, komanso ikufotokoza kuti kodi imathandiza motani, komanso kufotokoza kuti kodi azikayiyendetsa motani pa ground, komanso kupereka assurance kuti kodi anthu a community azikapanga benefit motani. Nduna za malamulo ndi chilungamo a Charles Mhango yati nduna wawo udzafulumiza ndondomeko zoonetsetsa kuti bilu ikugwira ntchito yake mtsogoleri wa dziko lino akadzayivomereza. A president akapanga assent, ngati chitakomere iwowo kuti avomereza, apanga assent kuti awowo akhaledi malamulo a dziko lino, ifeyo ngati ku nduna wa za malamulo tikhala pansi, tibweranso ndi malamulo ena, chifukwa bilu imeneyi chimene ikuchita ndichoti ikupanga, ikukhazikisa mu constitution ya dziko lino imene timati CDF fund, imene simaoneka paliponse, koma panopo yalowa mu ndondomeko ya constitution. Poyankhulapo, wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe wati mabungwe omwe si aboma akamang'ala kubwalo la milandu pa nkhaniyi. Akondowe atsindika kuti aphungu a ku Nyumba ya Malamulo sakuyenera kukhudzidwa pa ntchito za CDF ngati momwe bwalo la milandu lidagamulira m'mbuyomu. A Hadlod Mkandawire ndi mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association. Ndi nkhani yokhumudwitsa komanso ndi nkhani yomvetsa kwambiri, kutengera kuti anthu amene akuteteze kwambiri Wa democracy komanso ulamuliro wabwino komanso kulemekeza malamulo akulu na constitution amene ali patsogolo kuphwanya malamulo omwewo, kuphwanya mfundo zimene sanamira za ulamuliro wabwino. Aphungu akunyumba ya malamulo akuyembekezeka kumaliza zokambirana zawo Lachisanu. Nduna ya zaumoyo a Madalitso Baloyi idafika mwadzidzidzi pa chipatala chachikulu cha Balaka, kumene anthu akhala kudandaula ndi kagwiridwe ntchito kwa ena mwa madotolo kumeneko. Ulendo wawowu udatsatira malipoti amene adamveka kuti mayi wina adamwalira pobereka kamba kakunyalanyaza kwa kugwira ntchito pa chipatalapo. Pakadali pano, ndunayi yalangiza kugwira ntchito pa chipatalachi kuti azigwira ntchito yawo modzipereka. Anayankhula motere a Baloyi. Ripotiwo zimamveka kuti imfazi ndizioneka kuti manesi samatha kuthandiza bwinobwino anthuwo pakana kufika nakuti ngozi zimenezi zichitike. Ndiye tinabwera pano chifukwa chonena zokuti ngati ministry ndi nkhani yotikhuza, komanso sitikanakhala pansi kuonerera azimayi akutha mu njira imeneyi. Tikunena zokuti pali support yosiyanasiyana ochokera ku mabungwe Malawi mumuno kunena kuti pasapezeke mzimayiwo kuti akufa akubereka. So kuti zipezeke zoti zimene zachitika kuno ku Balaka, tinaona kuti ndi chinthu chofunikira kuti tizafikeko, tikhale pansi kuti chikuchitika ndi chani. Titafika kuno, takambirana kwambiri ndi management ya Balaka District Hospital, komanso tafika pakana ku mawodi, tayenderako komwe zinthu zinachitikira. Inde, pakalongosoledwa amene zinakhalira kuti mwina ngozi zimenezi zichitike, koma tawapempha kunena kuti olo zitakhala zokuti panali ma issues, mwina kutaya magazi kwambiri, zimenezi tionesese kuti zachepa. Mmawu ake, mkulu wa chipatalachi a Chimwemwe Thambo anatsimikiza za imfa ya mayiwa, koma anati izi ndikamba kuti malemuwa anataya magazi ochuluka nthawi imene amabereka kudzera pa operation. A Thambo ati aka ndi kachitatu tsopano kuti mayiwa abereke pogwiritsa ntchito njirayi. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.